Jadi sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma didongani Tuhan. Amang parmusik nami. Gabe, amang ulos tu amangboru nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gora ma muse, gora ma muse. Jadi, saut Tuhan. Amang pande nami, baen hamu musik na hombar tusi. Hita na mardongan tubu, bantu hamu dongan sa-ST-ta, dongan sahutanta. Mangarade ma hamu namboru, bere, ibebere. Di hamu amang panggoal pargonsi nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa hupasahat hami ulos, baen hamu ma musik na hombar tusi. Sai tubu ma di hamuna, amangboru, di na mangkalojaon ulaon on angka silas ni roha. Tongtong ma tong hamu diramoti Tuhan. Mauliate ma jala horas hubereng hami di hamuna, i do ra memenami tu hamuna, ndang na on be, nga manunduti. Adong do pandohan na mandok, mangula ma inna angka pangula hundul di galugalu. Angka na burju maradophon hulahula, taruli ma i di angka pasupasu. I do ra na niingotmuna maradophon hami marga Aritonang. Antong nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Dohonon ma songon pandohan ni na matua, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga saluhutna sahat ulaonta di bagasan sadari on di bagasan dame dohot holong ni roha na sian Amanta na martua Debata. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Mauliate ma amang pande nami. Naeng pasahaton nami ma tu hamu raja ni amangboru nami na mangkalojahon ulaon on. I ma parsinabung, parsaut dohot protokol. Amangboru nami na dua on nunga tung loja di na paturehon ulaon on. Tangkas ma jo baen hamu gondang na hombar tusi.